Ripengrang, na·simang sakantikon changsata rimchaksoatenga ia gitalgipa video-ona mo. Na·simangni ra·angenga ia A·chik Dream Teer YouTube channel-niko. Ian da·alni bakoba na·simangni target jimongo meligenchim ong·ode, da·alni date tarikko name dake ra·angenba nigrikemina na·simang kal·angna gita man·taigen ne. Da·ode da·alni date tarikde baita ong·enga, ia 17 tarik jasa 2026 mo. Ripengrang, ian 17 tarikna ra·baenggipa common number aro hit number house ending-rang mo. Baita baitarangko ra·baenggiparangko nina skang, mijalni gita first round aro second round-o baita baitarangko kal·angaha, bang·gija nirachengna. Da·o iano first round-o mijalo baitako kal·ataha. First round gita niatgenchim ong·ode ian 29, second round-o 01-ko kal·ataha mo. Ian na·simangna mijalni bakode video-ko tariatna gita man·jajok ne. Uni gimin ripengrang, na·simangna dike aganatenga. Ian anga salantian regularly video-ko tariatna gita somoi man·jaengaba mo, basakobade. Uni gimin jejerang na·simang WhatsApp group-o join ka·emna kal·na sikengachim, na·simangna video-ko anga YouTube-o upload ka·atna man·jagenchim ong·ba, regularly salantian WhatsApp-o join ka·giparangnade guti aro house ending-ko wate on·enga ne. Uni gimin ripengrang, na·simang jerangan na·simang join ka·emna kal·na sikengachim, join ka·emna kal·na gita man·gen. Anga ian angni WhatsApp number-ko da·alni bako on·atgen, jejerangan man·kujachim mo. Uni gimin na·simang video-ko name dake sulsul niemna ra·na gita joton ka·bo ne. Da·ode somoiko ru·ute jakkalgija, da·alna ra·baenggipa common number aro hit number-o mo, baita baitarangko ra·baenga, uarangko joljol niranggen. Uni ja·mano jerangan na·simang da·sio agangimin gita WhatsApp-o join ka·emna kal·na sikengachim, join ka·e kal·na gitaba man·gen. Aro jerangan personally contact ka·emna kal·na sikengachim, personally contact ka·eba kal·na gita man·gen ne. Da·ode ian na·simangna common number-o baita baitarangko ra·baenga, somoiko ru·ute jakkalgija joljol nisoatenga ne. Ripengrang, apsan dake na·simangna ra·baronga gita ia common number-o guti mingbriko select ka·emna ra·baraha ne. Da·ode ian baita baita ong·enga, na·simang name dake nirangbo mo. Da·ode ian skanggipao baita ong·enga. Ian skanggipao 40, ia 40, 40, aro ian 91, 91, dakemni ian 64, 64, aro ian 45. Ripengrang, apsan dake na·simangna ra·baronga gita ia common number-o guti mingbriko select ka·emna ra·baraha mo. Da·ode ia mingbrionikoba na·simang gimikko ra·engon ultaeming kal·na gita gualnabe ne. Maina by chance-to ultaemingna kal·atgenchim ong·ode, sana loss, na·simangna loss ong·genba mo. Number-ko ra·engon an·tangde bang·a bang·gijande ultaemingna kal·na nango ga·akaia, uni gimin ultaede ra·na gita gualnabe ne. Da·ode na·simang bon·iko ra·gopemna ulta ka·e kal·atgenchim ong·ba, ianoni number mingchiasan ong·kataigen, ulta pulta dakemingna kal·atoba mo. Da·ode gong 10 10-ni ra·atgenchim ong·ba, na·simang 80san bon·aengaba mo. Na·simangni man·gnide 800 ong·gen. Uni gimin ripengrang, bon·iko ra·gopemingna ulta pulta dakemingna kal·na gita gualnabe ne. Da·ode unikode bako mancha kal·batnangenga, badiakba important ong·batenga inemna chanchinaba donga mo. Angni sub target-ni gita na·simangni minggni choose ka·emna mesokatenga. Na·simangni target jumang baksa meligenchim ong·ode ripengrang, ia common number-onikode ia 91-koming ia 45-ko bang·bat kal·e kal·angna gita man·gen ne. Baita baitako, ia 91-koming ia 45-ko na·simangni target-o, na·simangni idea-o melengachim ong·ode ripengrang, da·alni bako bang·bat kal·e kal·angna gita man·gen. Diba na·simang target baksa ia 40 ong·ja ong·ode, ia 64sa nambatengachim ong·ode mo. Anga jeko kal·batchina gita on·atenga, uako galpilemangba, ba normal-o kal·emangba, na·simangni target jumang baksa badiakba melenga. An·tangtangan jekoba nigrikemna batkale kal·atna gita man·aigen, na·simangni target-o melenggipako ne. Da·ode na·simang ia gimiknikon name daken ma·sigenokba mo. Da·ode ian hit number-o baita baitarangko ra·baenga, ripengrang, an·ching joljol nirangskagen. Da·ode hit number-ko nirangska mo. Da·sio aganbaenga gita, jerangan na·simang WhatsApp group-o join ka·emna kal·na sikengachim, angni WhatsApp number-ko jejerangan man·kuja anga on·atenga. Na·simang salantian regularly gutiko man·gen aro house ending-koba man·gen. Jerangan join ka·emna kal·engachim mo. Basakobade anga YouTube-o upload ka·atna gita somoi man·rongja. Uni gimin attamrongo somoi man·jagenchimba na·simangna ian 1 baji 12 bajirangode salantian jerangan WhatsApp-o personally join ka·emna kal·engachim uarangnade on·rongenga ne. Uni gimin ripengrang, na·simang jerangan angni idea-ni gita kal·engachim, na·simang join ka·emna kal·o nambatgen, diba anga draimina aganatjaenga mo. Jerangan kusi ong·a na·simang join ka·emna kal·na sikengachim, kal·na gita man·gen. Deba jijirang na·simang ia YouTube-niko je somoioba ra·aigen imna, ra·giparangde YouTube-nikoba ra·na gita man·taigen mo. Aro jerangan na·simang personally contact ka·emna kal·naachim, personally contact ka·eba kal·atna gita man·gen ne. Da·ode ian angni WhatsApp number-ko on·atenga. Ian 6297839877. Ripengrang, ian angni WhatsApp number ong·a, 6297839877 ne. Jerangan na·simang angni WhatsApp number-ko man·kusachim, ia angni WhatsApp number-ko ra·emingna na·simang angni WhatsApp gita chat ka·emingna golpona gita man·gen. Ba na·simang nangchimote join ka·na skienggipachim ong·ode mo, call ka·eba name dake sing·atemingna join ka·na gitaba man·aigen ne. Aro jerangan na·simang personally contact ka·na skiachim, ia angni WhatsApp number-ko ra·emingna da·alni bako personally contact ka·eba kal·atna gita man·gen. Maina name daken chance donge nikenga. Unigimin ripengrang na·simang chance-ko watpaknabe, chance-koba ra·e nibo mo. Da·ode anga iako kimitatgen, na·simang screenshot ka·emna ra·rikbo, ba na·simangni notebook-rangoba gatemingna ra·rikbo mo. Da·ode ia hit number-o baita baitarangko ra·baenga, na·simangna sulsul dakemna mesokatgen ne. Da·ode anga iako kimitatenga. Da·ode hit number-o baita baitarangko ra·baenga, na·simangna ian sulsul dakemna mesokatenga. Da·ode ian baita baita ong·enga, ian skanggipao, ian 90, 90, sorry, color change ka·na ne. Ian 90, 90, aro ian 59, 50, sorry, name dake seatna. Ian 59, aro ian 96, aro 79. Ripengrang, apsan dake na·simangna ia hit number-oba guti mingbriko select ka·emna on·atenga mo. Da·ode ian baita baita ong·e na·simang nikoba name dake nirangemingna na·simangni target baksa melegenchim ong·ode kal·angna gita man·gen nigrikemingna mo. Da·ode ian skangbao baita ong·enga. Ia skangbao 90, iara 59, iara 96, iara 79. Na·simangni target jumango melengachim ong·ode, anga jeko jeko na·simangna ia hit number-o ra·napemna on·atenga, ia guti mingbriko watpakgija da·alni bako kal·angna gita man·gen ne. Da·ode ianikoba gimikko ra·engon ultae kal·na gita gualnabe, maina number-de ultasaba mo, basakobade ultaeba kal·ataia, unigimin ripengrang na·simang ultaede kal·na gita gualnabe ne. Da·ode ianikoba bako mancha kal·batnangenga, badiakba important ong·batenga nimna chanchinaba donga mo. Da·ode ia mingbrionikoba angni hisap target-o menong·e kal·batnangebako na·simangna choose ka·emna mesokatenga. Na·simangni target jumang baksa melegenchim ong·ode ripengrang, ia hit number-onikode ian baita baitako, ia 90, 79-ko bang·bat kal·e kal·angina gita man·gen ne. Baita baitako, ia 90-koming, ia 79-ko na·simangni target jumang baksa melegenchim ong·ode da·alni bako bang·bat kal·e kal·angina gita man·gen. Diba na·simangni target jumang baksa ian aganatenga, ia 59 ong·ja ong·ode, ia 96-sa nambatengachim ong·ode mo. Anga jeko kal·batchina gita na·simangna on·atenga, uako galplemangba, ba normal-o kal·emangba, na·simangni target jumang baksa badiakba ia mingbrioni melenga ripengrang an·tangtangan na·simangni target baksa melengbako jekoba mingsa ong·oba mingni ong·oba choose ka·emna batkale kal·atna gita man·aigen mo. Da·ode unikoba na·simang gimikkon maidake dakna nangenga, maidake dakna nangjaenga, name daken ma·sina nokbo mo. Da·ode ian jerangan salantio house ending-o block ka·emna kal·engachim mo. House ending-o baita baitarangko ra·baenga, ian na·simangna sulsul dakemna mesokatenga ne. Da·ode apsan dake ra·baronga gita ia house ending-oba guti minggniko select ka·emna ra·bataiaha. Da·ode ian baita baita ong·e na·simang name dake nirangbo mo. Da·ode ian 9, 9, sorry, name dake seatna. 9 aro 4. Ripengrang, na·simangna anga house ending-o ra·baronga gita guti minggniko select ka·emna ra·napemingna on·atenga mo. Da·ode ian baita baita ong·e na·simang name dake nirangbo mo. Ian 9 aro 4 ong·enga. Na·simangni target jumang baksa melegenchim ong·ode, anga jeko jeko na·simangna house ending-o ra·napemingna on·atenga, ia 4 aro 9-ko da·alni bako watpakgija jerangan salantio house ending-o block ka·emna kal·engachim ripengrang na·simang kal·ange nitaina gita man·gen. Diba na·simangni hisap target baksa ian aganatenga, meli sangjaengachim ong·ode, kal·gijaba donatebo, kal·gijaba donatna gita man·aigen mo. Diba na·simangni target-o meliskaenga ong·ode, anga jeko jeko na·simangna on·atenga, ia 4 aro 9-ko da·alni bako watpakgija block ka·emna kal·angtaina gita man·gen ne. Da·ode na·simang gimikkon name daken ma·sing nokbamo, da·sio agangimin gita. Jerang na·simang group-o join ka·emna kal·na sikengachim na·simangna namgipa chance ong·enga. Na·simang join ka·emna kal·na gita man·gen. Anga jeko jeko anga WhatsApp number-ko on·ataha. Angni WhatsApp number-ko ra·emna na·simang call ka·emna ba chat ka·emna sing·atemna join ka·na gita man·gen. Aro jerangan personally contact ka·emna kal·na sikengachim, personally contact ka·eba kal·atna gita man·gen ne. Da·ode gimikkon na·simang name daken ma·sing nokbamo, degimin ian da·alna ra·baenggipa house aro ending video-de iasan ong·aigen. Rebena na·simang video-ko bon·e aro chakchike nisoaniko mitela. Na·simang sakantinan best of luck.